Yɩ boond yib zɩɩm. Aywa, bismillahi rrahmani rrahim. Ya wala ful sẽn na n loe tɩ ned ning sẽn tʋg n représente tẽenda la sɩdã, mikame tɩ pa yẽ la sɩda ye. Yaa wa ned a to la b rɩk yã n maan tɩ yaa yẽ la sɩda, yaa n pa yẽ la pagã sɩd ye. La yẽ n tʋg n zĩndi fula zĩigẽ n deese tɩ yaa yẽ la sɩda. Pa ne mosã bɩ bõ tɩ b rat n bao vẽenem tʋʋmda sẽn tʋʋm woto wã dĩinã pʋgẽ yaa wãn to-to. Bõ lekr sẽn be ka a rata welgre bad mim tɩ ful sã n na n loe Wẽnnaam dĩinã gãnegame tɩ pag ning b sẽn na n loe fulã yellame tɩ b mis yaa pag ninga, b mi tɩ yaa pag zagla la b sẽn na n loe furã t'a yʋʋra yaa b sẽn mi la b mi a menga baa tɩ wa mik tɩ pagã pa na n wa furã loees zĩigẽ ye. Bad dĩinã na kẽndre pagã meng pa wat furã loees zĩigẽ ye, la pagã wa lii n wat wa wala a baa ou bien a rogda yẽ watɛ n yetɩ yẽ kõ pagã tɩ b na n loe furi, la pagã meng pa wat ye, la b miime tɩ yaa pagã zagla. Pa ne leb n yaa woto yaa pʋg sɩda me yellame tɩ b mi tɩ yaa pʋg sɩda zagla la sẽn na n loe furã. Yel-kãngã sã n pa yɩ fãa, fur ka be. Bad fur pa tõe n loe tɩ pa mi yaa alla sɩda ye, fur pa tõe n loe tɩ pa mi yaa alla paga ye. Bad fur yẽ pa fur wɛ n lot fu ya yiib n pa mis yaa b rẽmba la yẽ pa fur ye. Leb n paasd me yaa sã n wa mikame tɩ nin-zẽng n wa n dee wala sɩda zĩig yaa reem namba yaa bãmb da pa mi b bi-pugla sɩd la ba yãmb soab sek na n dɩk y bi-pugd n kõ ned t'a loe fur yaa yaa mi a soab wɛ maanda wãn yaa tɩ wat n yaa ra wato wat n deegd n yʋʋra yaa tɩ yãmb pa mi tɩ pa yãmb biiga sɩda ila yãmb fãa yaa koɛɛgd b mosã wɛ. Bad yãmb soaba pa mi yãmb biiga sɩd yaa tɩ wat n yaa ra wato bad n wat n zẽka zug tɩ yaa yẽla sɩda yaa tɩ yãmb zĩim pa mi yaa ila yãmb meng pa tʋm y tʋʋm wɛ. Bad yãmb la bi-pugla neb la n pa mi y bi-pugla sɩda la yãmb lot fui yaa sũn-kaam la sẽn dɩk n kõ la yãmb pa yãmb bad yaa wãnda sẽn tõe n yɩ yaa wa nebã tɩ b dɩka pagã n kõ. Bad tõnd nengã ka yẽ maandame wɛ tɩ b dɩka pagã n kõ buudã zagla neb la sẽn kõt woto wã wɛ. Pa ne yãmb tõe n dɩka wala bi-pugla n kõ nin-kẽem ninga t'a yik n tɩ kõ a bi-ribla, yãmb pa meng pa mi sãn dɩk n kõ a soab ye. Gaam kãngã buud wat n maanda mos tɩ b wa zĩig pa mi pagã sɩd meng la dĩn pʋgẽ pa sakd woto, lislaamdã pʋgẽ pa sakd woto. Pagã pa bũn-yaalg sẽn dɩk n kõt woto tɩ yãmb pa mi a sɩd sẽn yaa soaba wat n yaa ned bala wat n zĩig tɩ yaa yẽla sɩda yaa wall n pa yẽla sɩda la dĩnã pʋgã yãmb pa sak yãmb pa fur wɛ. Bad sã n loe woto pa fur dɛ furã pa manege yãmb pa ne mos bɩ. Bad dĩinã sẽn sakdɛ yãmb sẽn na n mi sɩda mi tɩ yaa zagl la pagã sɩda la Wẽnnaam bʋyame sɩda ka yamb ye tɩ b yeele la yaa ra wa zagla na n wa yɩ wakiil yẽ na n wa représente sɩdã tɩ yãmb mengã mi tɩ pa yẽ la sɩda ye la sɩda n kõ a soabã sore tɩ yẽ sẽn ka yamb wã yĩnga yaa zagl n na n wa ree mam zĩiga. Pa ne mosã bɩ dĩinã pʋga yẽ sakdame la yẽ yaa vẽeneg tɩ y fãa mii wɛ yẽ yaa vẽenega tɩ pagã zakrã mii tɩ pʋg-sɩdbã mii tɩ sɩda meng ka be yambẽ la yaa zagl n na n wa reeg sɩda zĩiga furã loees zĩige tɩ boond tɩ wakiil sã yaa rɩ wa mosã tɩ vẽenem be be yel ka be. Bad sɩda yarem wɛ sɩda meng ka yamb ye la yẽnda n yare tɩ yaa zagl n na n wa rɩk yẽ zĩiga sã yaa rɩ yel ka be la ãmba woto wa bũn-sʋkda pa woto wɛ pa wala yaa sɩda meng n yal tɩ yã n wa rɩk yẽ zĩiga pa wala bi-pugla neb me miã tɩ yaa to-to ye yaa sẽn wa n gaam tɩ yã soabã zĩig bala n deesd tɩ yaa yẽla pʋgã sɩda mik yaool n pa yẽ ye tɩ pagã yildã me pa mi n kɔa sã n wa yaa woto yaa yẽ pa fur sẽn maneg wɛ bad yẽ yaa sẽn zãmb taaba n liib taaba fur me sã wa tʋg n sɩng ne zãmb taab la liib taab yaa fur kãngã na yɩ furi yẽ pa fur sẽn manegdɛ fur yaa yel sẽn yaa vẽenega tɩ mi bũmb fãa ra wa mi a paga, paga mi a sɩda ya wã n kɩt sẽn wa meng sagla tõndo tɩ fur pa lote tɩ bi-ribla a ne bi-pugla maa ra wa ne pagã pa rãng yã taabe. Paga sõma me yãa sɩda, sɩda me sõm n yãa paga tɩ bãmb mengã rãng n yã taaba tɩ b yamã kẽ taaba tɩ furã yaool mosã n loe yẽ mosã b pa na n pee pʋg-paala n tʋg n kõ rao ninga sẽn pa mi wɛ b pa na n pee pag me n pa na n pee pag n tʋg n kõ rao ninga pagã rao sẽn pa mi pagã wɛ. Bad pʋg-paand fo zĩima tɩ wa pee pag n wa kõs bale fo zĩ n yã pa mi sẽn yitɩ n wa zĩima tɩ pee pagã ban tã n kõ fo tɩ yaa fo paga. E ka sakda woto la pa sakd woto wɛ. Bũmba fãa yelame tɩ y vẽenega wala diinã gãnega woto bad ful ya yel-bedre, ful ya zĩnd n taare, ful yaa sẽn na n vʋɩɩm ne taaba, pa sɩngd ne gaam-gaamdɛ ya yita ya ne vẽenem, ya ne vẽenem tɩ Wẽnnaam sã n boto b ful taaba, bʋ nong taaba la b tõe n zĩnd ne taaba hal n kẽng b yõor tɛk tɩ Wẽnnaam sã n sake diinã gãnega woto bɩ tɩ bũmb fãa ne sore tɩ yẽ yɩd neer kɔa la wa tʋg n gaamd yɛla mosã n wa zĩ ne gom toogo yẽ pa zems kɔa. Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo. Sokãngã sãn sok mosã rata la sʋka n pa kãsem wa n sʋ mosã bɩ sʋkrã yaa ka tõk ne yɩɩlgre soaba sʋk nins ninga yɩɩlg n kẽng a zũgo yɩlg neb n kãad n taab poore yɩlg bõnd pekr poore yaa mem yɩlgre bɩ welgr n be. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yẽ soaba sʋkrã yaa wala arzũm daare bɩm tɩ arzũm daare lislaam sãn na n kẽng arzũma a sʋmame n yɩlga meng ne soobo n so n yaool n kẽng arzũma leb n yaa woto me yaa wala gɛnaabo wa rao ne paga sã n paam n pẽneg taaba gɛnaab soob n be neba wala gɛnaabã koomã soobã a ne arzũmã sooba yaa yembi bɩ welgr n be be. Leb n yaa woto pag me sã n yã pekre tɩ pekrã wa wãagɛ a soodame n yɩlga menga so-kãngã me ne gɛnaabã koom soobo a ne azũmã koom soobo a yaa yembr bɩ welgr n be be. Bon, lekr sẽn be be fãa yaa ye, fãa yaa ye. Minigame tɩ arzũm koom soobo, gɛnaab koom soobo, pag pekr sẽn wãag tɩ na n so maa pag sẽn yaa sẽn dog t'a rogmã zɩɩm wã tɩ na n so fãa yaa so-yɛngã, fãa yaa so-yɛngã. Baa wa n mikame tɩ arzũmã soob zĩigẽ wã fo tõe n so baa tɩ pa gɛnaab bad arzũmã nengẽ wã raaba yaa arzũmã bɩ lislaam so koom n yɩlga menga n kẽng arzũmã. Fo sã n so tɩ yaa wa gɛnaab yaa sõma la f sã n leb n sobɛ tɩ yaa wa so zaal n so ninsã fãn namba yẽ fãa yel ka be, fãa yaa sõma Wẽnnaam sakr poore pa sãam arzũmã ye. Naam, la ãmba gɛnaab koom soobo yẽ yaa toore, yẽ yaa wala yaa wa sẽn yeelã ĩmma tɩ yaa wa ned sẽn gãand n zãmse t'a mani yẽ soaba a sooda gɛnaab maa rao ne pag sẽn na n pẽneg taab ne kẽed n taare b sooda gɛnaab maa tɩ pag pekr sẽn wãagɛ a sooda gɛnaab maa tɩ pag sẽn dog t'a rogmã zɩɩm wãagɛ a sooda gɛnaab. So-kãngã yaa gɛnaab koom soobo wat fãa sẽn mi gɛnaab koom sẽn sood to-to wã wa dĩinã sẽn gãnega to. Naam, la ãmba arzũmã fo tõe n so tɩ yaa wa gɛnaab yẽ me yaa sõma fo leb n soog so-zaal wa f soog ninsã fãnde fo yĩngã sẽn na yi bale yẽ me yaa sõma tɩ yel ka be, inchallah. Naam. Mosã yaa lislaam me biig yelle yã soaba sʋkame tʋgsame tɩ f wilgame tɩ yẽ beene lislaambã tɩ sa ya sɩda yaa neemã tɩ wʋm tãag wakat fãa sũ la yẽ ned sẽn pa tar tʋʋma a yaa valem sa yaa ninsi-kãngã la ned baa yembre pa yik n dat n sõg yẽne tɩ yẽne la b sãn zĩ gome lislaambã biig sẽn sõma yɩ to-to fãa sẽn kɩ la pa yã tagsma de rɩɩb sẽn maande n dat n teele la bɩ yĩm tɩ yẽme bis ninga a yɛla pa dɩk beene la pa sõma rɩɩla me kɔa. Donc la sʋkr meng ges ninga sẽn gomdã ma biigã sɩd yaa sɩd bɩ yaa yẽnda sẽn be neb yiibã zogr pa sõma. Yella wa yɩ tõnd wɛ. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Bon, lislaamdãmbã biigã ya bũmb ning Wẽnnaam dĩinã sẽn gãnege lislaambã ne taab sʋka tɩ lislaam ne toog sũm n gada taaba n yɩ mabiir ne taaba mabiirã pʋgẽ me hakɛ namb n gãnege wala hadis namb sẽn wa nabiyaamã sẽn wilgi sallallahu alayhi wa sallam lislaam ne to hakɛ n be b ne taab sʋka leb n yaa woto dalil nam toor-toor wayame qur'ana pʋgẽ nabiyaamã hadis nam pʋgẽ sallallahu alayhi wa sallam tɩ d sõng taaba n zoe taab nimbãanega n maan taab neere yã wã fãa yaa sẽn be Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ la yaa sɩda tõnd neng n ka yẽ koeegr yẽ sɩd be bala tõnd neng n ka mabiirã zĩigẽ koeegr be bala tɩ d sã n ges tõnd lislaambã ne taaba a rata manegr dɛ rata manegr hakɩɩka yɩl d mabiigã me sẽn gomdã yaa wa yẽ tʋg n bee ne neba la mikame tɩ sõngrã pa woto ye pa ne mosã bɩ la nekremã sẽn be zĩ-kãngã fo me sã n yaa lislaamã rɩk lislaamdã Wẽnnaam yĩnga. Rɩk fo lislaamdã Wẽnnaam yĩnga, rɩk fo lislaamdã n bao Wẽnde la f basa nebã sɩɩ tɩ bade fo sã n na n ges nebã, fo sã n pa gũus fo meng wat n basa lislaamdã la ges nebã ye. Ba ned sã n ya lislaam ya pa nebã yĩng la fo yaa lislaam wa, fo yaa lislaam Wẽnnaam yĩnga n dat n fãag f meng Wẽnnaam neng. Nebã wa n maan fo neere fa bihi wa ne'ma, nebã pa maan fo neer me, fo sẽn yaa lislaamã gad f lislaamdo n tʋm fo sẽn tõe tɛka tɩ ka d fãa yaa ãdem-biis ne taaba. Wakat ninga koeegr tõeme n zĩndi yikita mosã la wa tʋg n dɩk lislaamdã mosã n za ne nebã ye. Nebã sã wa pa sõng foo mosã, fo rat n sãbg dĩinã d pa rat yẽ soaba ye. Fo tõe n sãbga nebã yẽ tɩ pa maan foo neer ye, la sãbg dĩinã dɛ bade pa dĩinã ya woto ye, ya nebã la woto. Rɩkɩta mosã ned fãa gesa menga sẽn leb n paasd me yaa d na n kell n sagla d lislaam taasã. Ned fãa modg n wɩka menga n kos Wẽnde tɩ me rɩk sabab namba la wa tʋg n zĩig n dat n teeg nebã koa pa ne mosã bɩ bala nina a tõeme n yik n dãmbe, yẽ me tõeme n yik n wɩka menga la a rɩkda mabiirã yell n ning taoor mosã, yẽ me zĩig tɩ mabiisã sõng maa. Nebã me yaa tara b zut n yel wa, nebã me tara b problème namba wakat ning nebã tõeme pa b pʋs n pa ne foo meng wa fo sẽn zĩig sãm tɩ b nee fo mik pʋs n pa ne foo ye, bɩ yɛla meng sɛk bãmb tɩ baood b mense tɩ b sã n mosã tɩ b nee foo yal n pa sõngd foo ye, nebã meng pʋs n pa ne foo meng we, bãmb meng yɛl pak bame yã pa ne mosã bɩ. Rɩla wakat kãngã wã fo sã n na n zĩnd n ges nebã wakat ninga wat n yɩ alhaal dɛ fo me sã n tẽbda, fo me n dɩk sabab namba, fo me n kot Wẽnnaam, fo me n dãmbdẽ tɩ yaa woto bal koa Wẽnnaam sakr poore la sẽn wa n yaa soab fãa. Tõnd me sã n yaa lislaamba bɩ yem tɩ d gũus taaba la d ges taab alhaal namba. La yãmb me sã n yaa lislaam n naag taab n vʋya wa y sẽn na n be mis yɛnga n yaa misr zãma, yãmb me sõm n bãnga taab wa pa ne mosã bɩ. Miskiim sã n be yãmb sʋk yaa Wẽnd n maan woto, Wẽnd n maan tɩ sãnda yaa valemsɛ, sãnda yaa tʋlsem dẽmba, sãnda yaa talsɛ, sãnda yaa miskiimba, fãa yaa sẽn na n zalb tõnd nin-taaba illa tõoga rẽmba ya Wẽnnaam zalb n gesga t'a maan tɩ yãmb sʋka nin-valems be be, koms namb n be be, miskiimb n be be, maan yãmb me tɩ yãmb yaa tõog rẽmba yaa sẽn dat n zalb tõnd nin-taaba. Wakat kãngã tõoga rẽmb sõmba me n tẽeg miskiimbã yelle, n tẽeg nin-valemsã yelle, n sõngdba bãmb me pa n tõog tɛka pa get mosã bɩ tɩ yaa diinã n gãneg woto. Fo me sã n sõng f mabiiga keelem wankatɛ, tʋlsem wankatɛ, yeel sõmd Wẽnnaam nengẽ wã. Rẽnda diinã gãnegame tɩ d sõng taaba la d ges taab yelle sẽn na kɩ tɩ mabiirã me paam pãnga, la mabiirã me a yɩ sɩd koa la yɩ hakɩɩka, a la tek noe n goam bale la woto n be yella pʋgẽ koa la d sõma me n yɩ bas yard rẽmb ne taaba la d yɩ bas tɩ loog taab yĩnga la wa tʋg n taan taab me tɩ wa loog noore t'a sɩtan me wa profit n kẽ be n sãam mabiirã yẽ me pa zems koa la Wẽnna sõngd fãa, Wẽnna fagemdo. Naam. Yẽmbrã yeelame tɩ fo dara poola tɩ sabab nan wa tʋg maane tɩ a sɩd yʋg n yik pʋga sẽn beene fo mamo fo sẽn na maan soabã wã yaa. Bon, bismillah rahman rahim. Noor wʋsgɔ kom-puur nins sẽn me n dɩkd pʋsã sɩd pʋgẽ wat n yaa koeegre, wat n yaa koeegre sẽn yɩ zãadbã nengẽ ɩmma tɩ yaa b rogdbã yiibã maa tɩ yaa neb ning n zãad n bɩ-pugla bãmb n maan koeegre ya wa n da gom tɩ loog wugrã zĩigẽ wã wa. Yãmb sã n tar bɩ-pugl yaa bõ n pa na n yaas ne a wugrã sõma yaa n pa na n gũusa yaa zamaanẽ me la y sẽn ne wãda bade yɩɩngã ka ta wa yaa wʋsgo bɩ-pugl sã n yi bale la b sẽn yẽgda goabg la rɩtgo dat n sãama koa. Wẽnd me sã n pa sõnga bala b sãamda lame wa yãmb pa get mosã bɩ yɩla kom-pugla rata zãab sõma, rata gũusg sõma, rata koglgo la yãmb sã n maan yaal yaale tɩ wa lebg woto mosã lebga y fãa zug n yella rɩla sẽn be be bale sã n wa sãam woto buudu bɩ tõnd la sãam n baase wãnde bũmb ning me sẽn yaa yella neb sãn da maanda koeegre bɩ pugla wa tʋg n sãam tɩ bãmb me kell n sãam n baas, sãam n baas la bʋgɔ wa b n na n dig bɩ pugla wɛ t'a kẽngã rolla nengẽ a sẽn yã yaa manegre yã wa yaa sẽn na n yeg n paas sãang wɛ la sãangã sẽn paam n maana yaa bɩ modg tɩ tek woto modg n koeeg y sãangã yaa tɩ la kẽng taoore. Yẽ mosã la yãmb na n zã biigã baa t'a rɩka pʋga kɩ tɩ yaa yãmb bii wɛ bɩ yãmb modgɛ t'a sẽn sãamã bɩ tek woto t'a buud la paas yaa ye pa ne mosã bɩ bala ninsaal yaa ninsaala sã n paam n maan woto yãmb kẽngda pãng mosã tɩ bɩ pugla menga a sẽn paam n maan woto wã bɩ Wẽnnaam sõnga t'a tuubi n kos Wẽnnaam yaafa ne sẽn paam n maan tɩ loogã la saaga buud yaa ye la yã me modg n tɛɛla modg n sõnga koa tɩ tek woto sã n yaa rẽ Wẽnd sã n sak yaa bɩ pugl ninga sã n paam n yõsg n sa tekda woto kõ pa le paasd yaa tɩ Wẽnd sã n sake yãmb sã n tɛɛla mosã t'a kẽnga rolla nengẽ maa tɩ yãmb diga yiisi t'a kẽnga pʋgdb nengẽ bɩ a kẽng al nengẽ est ce que yã wã yaa manegr la yã pa manegr yã wã yaa sẽn na n sã yaa sẽn na n paas sãang wɛ wakat kãng mosã yãmb na leb n wʋka zũnuub n paas bad yãmb sẽn dig bɩ-pugla t'a yi wã yãmb paama zũnuub ne yãmb sẽn diga t'a yi wã a sã n leb n tʋg n tʋm wẽng n paas yaa yãmb fãa na n kẽ wẽngã pʋgã y fãa na n dɩka y zũnuubã n paas ne y mengã sẽn maana yaa yãmb pa get yella y la yeel bãmba fãa gilli a rata gũusg sõma tɩ bala lislaangã dĩin pʋgẽ ne tʋm wẽn kɩɩsg tʋʋma pa yetɩ yãmb diga soab n yiis y zakẽ wɛ ne tʋm wẽn kɩɩsg tʋʋma pa yetɩ yãmb abandona soaba y tɩ yãmb yiisa la buud wɛ yãmb fãa pa segd Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ wɛ bɩ yam tɩ yãmb ned sã n maan wẽnga bɩ yãmb sõng tɩ wẽngã tek woto sõnga yaa soaba t'a bas wẽnga yẽla dĩinã sagl tõnd kɔa pa yetɩ yãmb yãaga wẽngã pʋga maa tɩ yãmb pilsa ne wẽngã tʋʋm wɛ la yẽ pa zems kɔa yẽla Wẽnna sõng kom-pugl wã zãadba kom-pugl wã rogdba Wẽnna sõngd fãa tɩ tõog n kogl kom-pugli wã baa sã wa mikame t'a maana woto buudu bɩ tõnd me modgɛ n yaasɛ tɩ la paase tɩ wẽngã tek yambe la wẽngã la kẽng taoor kɔa woto n sõm bõn maana Wẽnna sõngd fãa naam. Ãn soaba yaa pag tɩ wilg tɩ yẽ n fura sɩda yʋʋm a nu wã daarba a yembre a pa yaa sɩda n pʋgse tɩ yẽ yaa wala mi t'a sã n tɩ tʋgsa nebã tɩ a sɩda pa pʋʋgde na n kao furu la woto yẽ maanda wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ya pag la sẽn sokdã yẽnda fula sɩda n zĩnd ne sɩda yʋʋma nu la yẽ pa yẽ sɩda sẽn pʋʋgde yẽ sã tɩ togs wala yẽ menga neba pagã sã n tɩ togsa neba tɩ yẽ sɩda pa pʋʋsdɛ b na n ka wa fura tɩ yẽ sokd mosã la tõnd fagemda yẽ sokdã pʋgẽ tɩ yẽ yaa t'a sɩda wa tõnd fagemda sokdã pʋgẽ tɩ pagã rata a sɩda ne yẽ sẽn pa pʋʋsda fãa yaa rẽ kɩ tɩ yẽ tõog n maan yʋʋma nu yã wall n wa sokd mosã yʋʋma nu poore pa ne mosã bɩ y le rata sɩd sẽn pa pʋʋsd wɛ sã n pa rɩ lislaamda dĩin pʋgẽ ned sẽn pa pʋʋsd pa lislaam ye ned sẽn pa pʋʋsdɛ a pa lislaam ye ba t'a tara lislaam yʋʋre ba t'a tar lislaam yʋʋre a sã n pa pʋʋsdẽ a pa lislaam ye bala nabiyaamã hadis wa yame nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alayhi wa sallam: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Yell sẽn welgd lislaam ne sẽn pa lislaamã wala tʋʋmdɛ tʋʋmd sẽn yaa vẽenega n welgd lislaam ne sẽn pa lislaamã yaa pʋʋsgo ned sã wa bas pʋʋsg n pa pʋʋsdẽ a kɩf lame a pa le yaa lislaam yaa ye hadisa yeela woto dĩinã pʋgẽ me lislaam pɔka pa sõmb n vɩɩm ne rao sẽn pa lislaam ye lislaam pɔka pa sõmbe n tʋg n zĩ ne rao sẽn pa lislaam ye bɩ pagã bãnge tɩ yẽ sɩda pa pʋʋsdã sã n mikame tɩ sɩda wa yẽ sẽn yeelã yɩla sɩda pa lislaam ye yɩla pa segd ne yẽ tɩ yẽ menga sã yaa lislaam pɔka pa segd ne yẽ tɩ yẽ zĩ ne ra-kãngã ye ra sõmba ne yẽ t'a wilga nebã tɩ ra wa pa pʋʋsde tɩ b sagl ra wã tõe tɩ sagl la yɩ sababɔ t'a pʋʋsd mosã wɛ tɩ yɩ sõma wɛ a sã wa pa sak pʋʋsgã mosã yaa b sõmbame n welg taaba b sõmbame n welg taaba ra sã wa pa sak n na n pʋʋsɛ b sõmb n welga taaba a rella yẽ basa meng tɩ kao tɩ yẽ yaool n sokdẽ hal yʋʋma nu tɩ yẽ yaool n sokd mosã yaa wa sẽn yeela yaa wa yẽ meng n data n zĩnd ne ra wã sã n yaool n yaa woto a tõnd yẽ pa mi ye tõnd yẽ sẽn mi bale pag sẽn yaa lislaam pɔka n nonga dĩinã a pa na n sak n vɩɩm ne rao sẽn pa lislaam bad ned sẽn pa pʋʋsdɛ a pa lislaam bɩ pag me pĩnd n bao meng pĩnda tɩ yẽ n são dũni vɩɩmã yaa sẽn satɛ dũni vɩɩmã wãagdame la laasra la yella wɛ laasrã la yella bɩ d pĩnd n baood mens dũni ka tɩ nan pa ta laasre d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnda kãndgra wã Wẽnda kãndga t'a pʋʋsɛ. La wẽnda kãndg pagame tɩ yẽ me paam yiib zĩiga Wẽnnaam sakr poore naam. Wã yaa pag sʋkre, wilg sʋkre tɩ yẽ ratame n kaag yags kẽ yags zagsem sʋlsgo t'a sɩda yaool pa d'accord n tʋʋmde tɩ yẽ yeel mosã tɩ dĩm yaool n sagleme ne tar tõog ne yaka sɩda b yeel mã t'a gũud yags zagsem saagb sʋlsgo. Donc yẽ sʋkre ma yaa wala woto yẽ maanda wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Woto me ket ya pag la sẽn sʋkdã wala yẽ yaa paga n nong n kẽed yagsã nengẽ tɩ yẽ sɩda yaool n gɩdgd yẽ tɩ yẽ da kẽ yagsã nengẽ ye la yẽ me ya kãdame tɩ dĩinã saglame tɩ lislaam wo lislaamã a paam tõk n ne a yagse yẽ tika woto kɔa tɩ yẽ rat n bao vẽenem zĩ-kãngã. Bon, lekr sẽn be ka d ratame n togsd ma-bi-pɔkã t'a maan gũusgu tɩ bala lislaamda yam tɩ d waoog yaka la d gũus yaka. Yẽ ne fo mengã yikd n kẽed yags neng n pa yembr wa fo mengã ya wala ful paga n basd fo zakã n basd fo roogã n kẽed yags nengẽ yẽ ne dĩinã sẽn yeela pa yende bad pag fãa sũmbame yẽ zĩnda zakẽ sã n pa wa mikame tɩ yaa wala a sababo wa yagsã sã n tar wa yell yaa fo na n tʋg n pʋʋsb yaa yẽ yaa sõma wɛ pa ne mosã bɩ maa wakat ninga fo n tʋg n kaagba wakat sãnda kɔa yẽ yaa sõma la ãmba fo menga tʋʋma yik n kẽed yags nengẽ la yẽ meng pa pag sɩf sõng la rɩ wɛ pa sɩf sõngo n kõ paga la a sẽn na n gõd n gõod yags zagsẽ pagb me sãnda sɩd yaa woto pag ninga beoogã sã n vẽega a pa zĩ a zakẽ wã yaa yik n kẽng zak kãngã nengẽ n loob n kẽng ka yẽ n na n sa yagsã fãa tu la a paama meng mosã po bãmb t'a wat n baasa munafɩgende wɛ ya munafɩgend tʋʋmdã wã wɛ bala fo sẽn gõod yagsã nengẽ woto wã yaa fura fo tɩ fo wat n gõod woto la ra wa fura fo tɩ yaa pagã wɛ fo yaa zak n pag wɛ fo sã wa yɩ tɩ gõod yagsã nengẽ yaa aske fura fo woto yĩng la pa ne mosã bɩ yɩla wakat kãngã wã pa pag zʋg-sõng la woto ye pa pag zʋg-sõngo la a sẽn na n gõod n kẽed yags nengẽ wakat fãa ye yaa wa sẽn yeelã dĩinã sagla tõndo pipi d gũus yak n la wa nams yak ye yem tɩ tõnd la nams yagsa ye wakat ning menga kõma meng yaa namsg wɛ wakat ning menga fo sẽn gõod n kẽed yagsã nengẽ wã menga a tõe n wa yɩ namsg wɛ pa get mosã bɩ la ãmba see fo tʋg n kaagd b wakat sãnda maa tɩ b tara wa yelle dĩinã sẽn pa gɩdgɛ fo n na n tʋg n sõngba fo n na n tʋg n pʋʋsba yẽ wã yell ka be wɛ yãmb pa ne mosã bɩ la ãmba yik n gõod yags nengẽ beoog me fo gõod yagsã nengẽ wã yẽ pa pag zʋg-sõng la woto ye. Bon, sẽn le paasd yasa yãmb fãa la sẽn mi tõnd me vɩɩmã alhaal sẽn yaa to-to yaglmã tõkra yaa sõma yaglmã manegra yaa sɩda la yɛl me n be be wɛ bem tɩ ãdem-biiga rãng n kogl f menga la kẽes f meng yell pʋgẽ ye bala yagsã sãnda me yaa poison ne yaa yak yaa sɩda la yaa poison dɛ fo sã n kẽngã nengẽ bala fo na n yika ne zʋg wẽnga fo sã n kẽngã nengẽ fo na n yika ne yelle tɩ pagba sãnda meng sẽn pa zems neb sɩdbã yaa yagsã la sabab bala pag ning yaa yagsã wã la a gõoda tɩ b sãama zʋgdã yɩla pʋg-kãngã yaa a yẽnda zĩnd ne a yẽnda zĩnda a zakẽ wã yaa ra yaa yolsg ne wɛ la a saabã n sãama kɔa bala yag sãnda yaa pagb sãnda me yaa yag pʋgse la pa zʋg sõmsã yɛmbe pa ne tɩ pag sã n pa gũusa menga bãmba n na n wɛgma la b sãama roogã dɩk t'a mosã tɩ tõnd zamaana ka yaglmã zĩigẽ wã a rata gũusg sõma bade lislaamdã pʋgẽ lislaam kogenda a menga lislaam gũusda a menga dĩin nam yell be be zẽng sẽn pa rɩ be be pa ne mosã bɩ bade wakat ninga tõnd tõe n tara yagsɛ la dĩinã pa yen wɛ yẽ fãa rata gũusg wɛ d na n tõka yaglmã d na n manega yaglmã la d na n gũusa yɛla wɛ d na n gũusa yɛla tɩ la wa d sãam taab dĩin name leb ya woto yaa zʋgda yɛla pa ne mosã bɩ nina yaa yaka la zakã pa zag sõng wɛ bade pa zʋg sõng zak wɛ fo koam sã n kẽngd be yaa fo pagb n kẽngd be yaa bõt n yika ne zʋg wẽns wɛ pa ne mosã bɩ yẽ fãa rata gũusg wɛ dɩk t'a mosã tɩ zak soab fãa me gũusda a zaka ne yags nins yaa yag wẽnsã pa ne mosã bɩ tɩ b la wa tʋg n sãama zake yella pag fãa kelga sɩda tɩ sɩda sã wa tʋg n yet fo tɩ fo gũus yagsã neng n kẽngre yaa manegr yĩng ka ye pa wala yaa wẽng wɛ pag me sõma me n kelga sɩda tɩ yẽ me sã n dat n zĩnd ne n sɩd tɩ yɩ sõma bɩ kelg taaba la y gũus taaba tɩ yẽ wã sõma n yɩɩd kɔa. Wala wẽnna sõngd fãa gilli la wẽnna manegd vɩɩmã n kõdb naam. Sokdã sokame tɩ y paama tʋʋma la tʋʋmã paamã tɩ yel ne maan yiib sore a tʋʋm paamã tɩ rẽ koormã sã ne wa n bãng tɩ y nik sore n paam pa zemse woto mosã wã n yẽeda yaa maan wãna. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ned sã n tʋm mag yiib tʋm n paam tʋʋmdɛ, tʋʋmdã sã mi tʋʋmdã meng yaa tʋʋmd sẽn yaa halal tʋʋmdɛ, pa wẽn-kɩɩsg tʋʋmde pipi yaa yẽ menga bãnge pa mag yiibã n kɩt yẽ paame yaa Wẽnnaam bal n bas yẽ t'a mag n yiib kae pa mag yiibã n kɩt yẽ paamo paangã yaa Wẽnnaam kolgo ba fo tʋma mag yiib tʋʋma la sãm tɩ yaa mag yiibã n kɩt fo paam ye yaa Wẽnnaam kolg tɩ fo paam yɩla wakat kãng sã me ne fo yaa fo tuubi n bas mag yiibã lak f meng ne mag yiibã ãmma tʋʋmdã yaa yel ka be tʋʋmdã meng sã yaa tʋʋm sõngo sã yaa tʋʋmd sẽn yaa dĩinã sẽn kõ sore tɩ pa haram tʋʋmdɛ pa wẽn-kɩɩsg tʋʋmdɛ fo tʋma pa tar yell wa fo ket n tõe n tʋma f tʋʋmdɛ la f tuubi yaa f tuub n kos Wẽnnaam yaafa n zãag f meng ne mag yiibã fo la wa sãmdme tɩ yaa mag yiibã n kɩt fo paamdɛ pa mag yiibã n kɩt fo maana mag yiibã yẽ yaa sɩda pa mag yiibã n kɩt fo paam ye yaa Wẽnnaam n sõng tɩ f paam la yaa zarb n gɛsga la fo sẽn maan mag yiibã tɩ fo paam tʋʋmdã tɩ fo sãm tɩ yaa mag yiibã n kɩt fo paam mik yaa Wẽnnaam n kɩt tɩ f paam f kell n gad wẽnde n yemb wẽnde n zãag f meng ne mag yiibã la f kos Wẽnnaam yaafa ne fo sẽn tʋma soabã kos Wẽnnaam yaafa la paasa buud yaa tɩ sã n yee woto Wẽnnaam yaa yaafg naaba ye Wẽnnaam yaafd fãa Wẽnna reegd tuubu naam. Sokdã sokame tɩ bãmb sɩda tara wẽnnaam n tõe n zãbs sõma la a yaa beeg soaba n sore bãmb me tõe n lams yãmb bilgã tɩ paam rɩɩm n dɩ ne bii. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sok-kãngã yẽ d pa mi la ãmma nabiyaam wankatẽ sallallahu alayhi wa sallam pag n wa nabiyaam nengẽ alayhi salatu wasalam n wa suk nabiyaamã sukr sẽn wõnd woto pagã me wa yeela nabiyaam sa sallam ad yẽ sɩda nuga ya kɛgemde yẽ sɩda nuga ya kɛgemde a pa kõt yẽ n sekd yẽ ne a kõmba ye la yalla yẽ tõeme n yãkra wa ligdẽ wã n sõnga meng bɩ pa ne mosã bɩ tɩ nabiyaam yeel pagã sallallahu alayhi wa sallam sã n mikame tɩ yaa wa fo sẽn yeelã tɩ sɩd yaa ra wa la nug kɛgemd soaba sakdame tɩ fo yãke sakdame tɩ fo yãk ra wa ligdẽ wã sẽn na zems fo ne kõmba rɩɩbo pa tɩ fo yãke n dat mosã n dɩ yaleng kɔa fo me yãkdame n na n zemse fo ne f kõmba rɩɩbo bad yẽ yaa hakɛ bad yaa hakɛ fo hakɛ sẽn zaoora wã zugu yaa wa fo samd sẽn na n be ned nengẽ wa fo reeg f samda yaa tɩ ra ye wa rɩlla wakat kãngã wã rao nug sã n yaa kɛgemde t'a pa kõta a pagã wa sẽn segd ye t'a yaa n tar ligd me n tar tõogo rɩlla dĩinã kõ yaa sore tɩ pagã tõe n yãk ra wa ligdẽ wã dĩinã kõ yaa sore tɩ pagã tõe n yãk ra wa ligdẽ wã la yaa wa sẽn yeel yãmba yãkrame yaa ne hakɛ yãkre yẽ me yãkdame sẽn na n zems yẽ me hakɛ wã yẽ me sẽn na n dɩ ou bien tɩ sã n tar kõmba yẽ me ne a kõmba la ãmba yalengã mosã a pa kẽed beene dat n yãk yalengo yẽ me rɩt yalengo rɩ be b sẽn yaa alkazl ning sẽn yaa tɩla ye wã yẽ me yãk fãa yaa bõe yaa ra nugã sẽn yaa kɛgemdã yĩnga pa na mosã bɩ yẽ maagda meng n yãk sẽn na yɩ manegre la ãmba yẽ sao tʋg n dat yɛla taaba bɩ a wilg ra wã a sã n wa kõ yɛla woto a wa n pa kõme bɩ yẽ me maan sugru la ãmba tɩ sã n tɩ kẽ ra wa ligd pʋgẽ mosã na n yãkd yalengo n pa mi sẽn na n baas la bala nugã sã n yaa kɛgemd yaa fo sã n yãkd yalengo yĩnga fo na n tɩ yel n paay beene pa na wa zems wa fo me sã n yãkda sẽn zems fo me hakɛ wã wakat kãngã sã n pa ra wa me n sɩd na n yɩ wẽnem soab tɩ loog noore pa sʋm t'a maan fo me yell wa bade yẽ me nugã sã yaa kɛgemd woto dĩinã pʋgẽ me yaa zãng wa bade nug kɛgemdã beedã Wẽnnaam dĩinã gɩdga la sẽn tʋg n yɩl moala fo n na n zãad paga n dat n maan beed ne paga yẽ yaa yell dɛ bade Wẽnnaam dĩinã sagenda tõndo tɩ d zã pagbã ne nimbãan-zoɛɛga la nonglem la sõngre tɩ fo Wẽnnaam sã n yʋl sẽn kõ fo me n kõtba sẽn na sɛkba ba tɩ pa tõe n kõb tɩ yalem me fo me n tõe tɩ ka kõtba me bala Wẽnnaam yeela Qur'an pʋgẽ tɩ wãna liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Wẽnnaam sagla rapã, Wẽnnaam sã n kõ f yalengõ, fo n zã pagbã yaleng zãabo, la Wẽnnaam sã n kõ f tɩ weoogame, fo mo maan fo sẽn tõe tɛka. Wẽnnaam pa rog ne ra sẽn pa tõe yella yaa woto kɔa. Yella pag me maan n gũusi tɩ baab sẽ tɩ pagã tara sore n tõe n yãkra wa ligdẽ wã, b yẽ me bãng yam yãkrã zĩigi. Bad yẽ me sã n yãk ne yã-beed yãkre, a pa na n wʋm taab la pa wat n baase. Yella Wẽnna sõngd fãa, Wẽnna kãndgra wa me t'a bãng tɩ yaa hakɛ tɩ yẽ me zã pagã wa sẽn sʋm bato. Wẽnna sõng pagã me t'a tõoga menga la a yɩ sugr soaba. Naam. Naam. Kinda titre ni rat mo samana kupe e mi nan dik na kinda ni te be sanko wala mo suka loto ni sa sa wa ka ko. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ya wala fo nan tar fo huma biiga n yaara wa fo wa n gũusame n gese tɩ fo ma biiga pagã a kẽnda tɩtrɛm nenge tɩ fo rat mosã n nek ma biigã, tɩ fo mim tɩ yel bãmba buudame tẽem tɩ fo sã n nek ma biigã t'a bãng t'a pagd tõe wa sãama fura kɔa, tɩ yẽ me rat n maan gũusg zĩ-kãngã rat n bao vẽenem mosã yẽ maanda wãna yel-kãngã pʋgẽ. Bon, lekr sẽn be ka sẽn be be pipi fo sẽn maan tɩ yaa wa pagã kẽnda tɩtrɛm nengẽ wã, b sã n tõe n dɩk na-kẽndrɛ tɩ b paam pagã menga wã yãmb bao pagba taaba tɩ b gom niira wa pagã n yɛɛla yaa fo yaa lislaam pɔka, tõnd yãmb tɩ fo leb tɩtrɛm nengẽ, fo sã n pa bas tɩtrɛm nengẽ kẽnd, tõnd na n togsa fo sɩda, fo sɩda me sã n bãng yel-kãngã, a y pa na n wʋm taabdɛ. Yãmb nangdame n gɩdg pagã nanda n maan pagã pʋ-peelem, tõe tɩ yɩ sabab tɩ pagã bas wɛ. Pagã sã n bas yaa yella pa sa yam wɛ, pa yãgdra wã nande y maooda ne pagã nanda tɩ sã n tõe rɩlla y rɩkda na-kẽndrɛ n dang n gɩdg pagã n maan pagã pʋ-peelem, tõem tɩ gɩdg kãngã tõeme yɩ sabab tɩ pagã meng basɛ. Pagã sã n bas yaa a yella manegem wɛ. La yãmb sã wa gɩdg mosã n konge n wa nee n ta pa kelgde sagl la wakat kãngã mosã n yaa tɩt yell n sa wa yẽ y togsda ra wa mosã bad dĩinã pʋga tɩta meng yaa bõe, yaa kɩfendo wɛ, tɩta tʋʋma yaa a yaa kɩfendo. Yẽ kɩta mosã a sa wa tʋg t'a alkadr kãngã tɩ pagã meng pa rat n bas ye, lebga tɩlɛ tɩ yãmb nek ra wã la y kõ ra wa kɩbarɛ tɩ yẽ ges mosã yẽ sẽn na n dɩk na-kẽndr ninga ne pagã mosã. Yella yaa woto Wẽnnaam sakr poore. Yella Wẽnna kãndgd fãa, Wẽnna kãndg tõnd me sẽn yaa rapã, Wẽnna kãndg pagbã tɩ bad Wẽnnaam dĩinã yaa vẽenem dĩinã, yaa dĩin sẽn yaa wʋmd n taare dĩinã, yaa nong taaba maan taab pʋ-peelem dĩinã. Yẽ kɩtame tɩ yãmb ne sogsga sẽn sogsa wʋsgã fãa yaa zagsã yɛla, yãmb pa gete tɩ wãnda fãa yaa sẽn dat n wilg mosã tɩ zagsã sɩd tara yɛla, zagsã sɩd tara yɛla pa ne mosã bɩ. Tõnd me sẽn yaa lislaambã zamaanã pʋgẽ, tõnd me n waoog n yɩɩda, tõnd me la pagb rɛmb n yɩɩda, ya wa n kɩt mosã tɩ problɛm nãmã pida tõnd lislaambã zagsã pʋgẽ. La rɩ me rɩ pa a pa yel solemde, la mikdame tɩ a tara kote yaa tõnd mengã zãnga, zãngã yaa zĩ-bʋgɔ, yaa tõnd lislaambã wʋsgɔ sẽn pa bao dĩinã vẽenemã, d pa bao dĩinã vẽenem ye. Rapẽ wã yaa woto, pagb wã yaa woto, yãmb me sã yaool n vɩ ne taaba tɩ dĩinã vẽenem ka bɛ wata ne yelle pa ne mosã bɩ. Rɩkɩta mosã tɩ ratame tɩ sagl taaba ne vẽenemã baoogo, tɩ fo sã n yaa ra wa n zãad paga bao vẽenem dĩinã wɛɛngẽ, pag zãada wãn to-to, fo me sã n yaa paga n be ne sɩda fo me n bao vẽenem, pag me vʋya ne sɩd wãn to-to. Bad yãmb sã n paam dĩinã vẽenemã a sõngda yãmba y vɩɩmã pʋgẽ, la vẽenemã sã n ka bɛ yaa wa neb sẽn vʋɩ ne lika, lik me yaa yell bal wɛ wata ne yɛla. Rɩkɩtame tɩ Wẽnna sõngd fãa tɩ d bao vẽenemã, bad tõnd dĩinã kõ tõnd vẽenem sõma sẽn sõng tõndo zak vɩɩm wɛɛng, la yaa tõnd n na n bao vẽenemã wɛ, la Wẽnna sõngd fãa tɩ d bao vẽenem. La sẽn paasd mosã yãmb mim tɩ yãmb sã n yaa lislaamba n nong dĩinã n dat n gata b dĩin gadbɔ bɛɛbã yaa wʋsgɔ, yãmb pa gete bad yãmb neb sã n yaa lislaamba n dat n vɩɩm lislaamda vɩɩm zak pʋgẽ. Bɩ bãng tɩ bɛɛba yaa wʋsgdɛ, tɩ bɛɛba pipi yaa sheitan. A sheitan yaa bɛ ne ned wo ned fãa sẽn dat n gad Wẽnnaam dĩinã t'a wat ne yɛla sẽn na n derãns yãmba. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ rao tõe n tar paga tɩ pag nong dĩinã, tɩ rao nong dĩinã la wakat ning pa yaa yelle fãa yaa sheitan wɛ. A sheitan n dat n wa ne wẽng yãmb nin-taab sʋka n sãam yãmbo ne taaba. Yãmb pa get mosã bɩ tɩ d kot Wẽnnaam gũudum tɩ Wẽnna zãagd ne sheitaana sẽn le paasdme yaa yãmb me sã n leb n dat dĩinã wakat ninga fami namba. Pag tõe n tara fami tɩ fami b pa rat dĩin ye, rao tõe n tara fami tɩ b pa rat dĩin ye, tɩ yãmb yaool n dat dĩin ne taaba. Wakat ning me yãmb fami namba tõe n wa derãasd yãmba tɩ wãnda fãa yaa yɛla. La sẽn wa n yaa soab fãa gilli d maanda sugri la d gat dĩinã sõma n bobd d meng ne Wẽnde la d kot Wẽnnaam. D kotame tɩ Wẽnna sõngd fãa gilli tɩ sõsgã me paam n dɩka wakat woko t'a leera yiib wa wala kɩta mosã tɩ d na n maana sugri n tek woto la leb n kos Wẽnnaam ne wankata to tɩ Wẽnnaam leb n kõt laafɩ la Wẽnnaam kell n maan gũudum la Wẽnnaam wa kõt wankata to yaa tɩ leb n paam taaba n leb n zĩnd ne taaba n tẽeg taaba n maan taab pʋ-peelem Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Yẽla Wẽnna maan tʋʋmdã t'a tall barka la Wẽnna kõt fãa tʋʋmda yel-sõmde la Wẽnna gũdu d zamaanã pʋgẽ la Wẽnna kell n gãneg zamaanã laafɩ la Wẽnna maan zamaanã barka. Wẽnna maan tõnd mensã vɩɩm barka la Wẽnna maan pagba me barka n maan kɔmba barka. Wẽnna vɩɩm ne lislaamdã, Wẽnna baasd ne lislaamdã. Ila d na n teka woto inchallah. Walhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay pʋʋs sãn pʋʋs yaa sõma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ina da yawa. Na kusa ka samu ba kuso yuna sosa raya kuso na ba fa ilo kome ti ne ba fa wo ko da wannan kuma wo ma ne fa ga ti to ne ma da do so ko ne ba fa kili wala wo ka ba fa ya an kitire wo mo ma dilikan na fe ya bo mi ya so on me shule no saka ne be mo de ni no on kel ne wo sata ba on le mo na kala sa mo ka fa kili to ket ba han so no ba para ya wa mi ngo ma to to yi ne ba fa ni na fa wo so wala mo la be to saka be to saka ma wa kala fa to na ma da yamba ti so to do ingrama me je to mboro to me je to mboro ko to na to na wo no yore ona ma na nere ona ku so kindi ona fa kili la on kuli ne ba fa na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Sigri de na mer.